Nah, ini namanya Bodi Aia Tabik. Bodi Aia Tabik, Padang Alai. Oke. Di Tarap. Lagi di Tarap. Dapat orang pacu itik. Pacu merpati, inilah dia. Jalan lurus Payo Baso, jalan Simpang Empat. Inilah dia. Ikan sansai siko, Bang, kecek-kecek tu. Ya, Bang. Oke. Oke, kita berjalan menuju barat. Rupa lokasi gariang aja semuanya, Bang. Mantap, Ki. Kadang-kadang ikan gariang, Ki. Biasanya, Bang, tak ada yang meleset di sini, Bang. Apo namonyo, Ki? Batang Sinamar. Sinama, kecek urang Minang. Lokasinyo Kabupaten Lima Puluh Kota. Lokasinyo Nagari Taram. Nagari Taram. Nagari Taram, Kecamatan Arau. Arau. Kabupaten Lima Puluh Kota. Oke. Maliek spot, Ki? Di ma spotnyo nan rancak, Ki? Lokasi kita mancing. Spot kita yang paling mantap ini. Lokasinya di Nagari Taram, namanya Batang Sinamar. Oh, mantapnyo yuang yo. Bawah tu lah, awak, Bang. Sobok preman ko, kawan ko, golak ko. Ni jalan nyak ini awak takamal lah, Pak. Jalan lah, ado dibali urang, weh. Aduh, urang pado awak. Ko dingin sih ko, Bang. Tu. Agak antah apo sisi ayo, gitu, Bang. Ko dingin ko, Bang, apo ni? Pun gayong ni, keluar nampak. Wah, buang kecil, wah. Ko ka bawah tinggi tu buko jadi yo. Makan dulu, guys. Ya, diisi kampung tengahnya dulu, ya. Nanti umpannya baru cukup, Ki? Cukup. Nanti baru kita kasih umpan itu, ikan. Kita kasih makan dia. Kalau nggak mau nanti bosnya kita lempar ke laut tuh. Ke sungai ini kita kasih makan ikan. Oke. Hah? Aduh. Ya, Wak. Kita dan kita. Bukan orang lain. Kito tunggu sanak. Nan ma tangkai kaia nan ka mamakan ikan. Alah 1 jam, masih alun ado gariang nan kalua. Nampak kanti dari kajauhan, bantuak itu pulo sanak. Banyak manuang jo ngango, tambah ngangak sangenek. Alun juo lai. Alah sajak jam 2 cako. Mudah-mudahan ari lai rindok, batang sinama lai basahabat. Mudah-mudahan kito mandapekkan ikan. Onde sanak mancaliak kanti ambo. Jikok sanak baminat, mamancianglah ka batang aia Sinama 50 Kota. Ikannyo banyak sanak. Cuman yo awak harus basaba jo batanang. Namonyo mamanciang di batang aia. Oke sanak, ambo ambuangan umpan serak. Mudah-mudahan Allah maagiah rasaki kito ari ko. Bia ati sangenek tahibur. Kalau sanak batanyo, sarancaknyo mambaok panciang ampek atau anam. Ambo mambaok cuman tigo. Mudah-mudahan dari tigo tangkai panciang ko ado nan mambaok rasaki. Sudah sore sanak. Alah sumbayang asa urang. Kondisi masih seperti itu. Alun ado lai tando-tando ikan mamakan. Mudah-mudahan sabanta lai awak dapek rasaki. Sumbayang asa ciek dulu sanak. Assalamualaikum. Samo-samo bamanuang kami sanak. Masih alun ado ikan lai. Mudah-mudahan ado rasaki biko. Sumbayang asa ciek dulu. Dapek apo lah kito kian? Oh, kian muko, eh. Oh, yo, oh, yo. Kurang ka parak dah.